はい、こんにちは。こちらは100円ショップダイソーで購入した木製のボックスなんですけど、開閉の金具もかなりおしゃれで、小物などを入れるときもかなり使いやすいとは思います。ただね、木材の部分には何も加工がされてませんので、今回はこちらのボックスを金具の雰囲気に合わせてアンティーク感漂うエイジングペイントをしてさらにおしゃれにしていこうかと思います。それではやっていきましょう。まずはじめにこちらのボックス、これの木材の表面をエイジングペイントをしていこうかと思うんですけど、金具の部分にはペイントをしませんので、開閉の金具と中の長板2箇所、これを外していこうかと思います。このようにペイントをしない金具の部分を外してきました。そして今回こちらのボックス、これは2色のカラーを使ってエイジングペイントをしていこうかと思いますので、まずはベースに水性繊維のオーク色を塗っていこうかと思います。このように水性繊維を使って全体に着色をしていきました。そして実際にはこのように蓋が閉まって開閉できるようなボックスとなってますので、箱の部分と蓋の部分、これが接する部分、ここに塗膜を貼るようなペイントをして厚みを増すと蓋の開閉がうまくいかなくなるかと思いますので、それぞれが接する部分、ここにマスキングテープを使って次のペイントがつかないように保護をしていきたいと思います。I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
pace on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come down with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. このように箱と蓋の接する部分にマスキングをしてきました。そしてボックスの外側表面にダイソーのナチュラルミルクペイント、これのナチュラルベージュ色を使って上塗りをしていこうかと思うんですけど、エイジング加工として上塗りされた塗料がひび割れたような雰囲気を出そうかと思いますので、こちらのパリパリベース、これを先に塗って3分から5分ほど時間を分けて塗膜がひび割れたような表現をしていこうかと思います。Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. このようにひび割れを作って使い古されたような上塗りのペイントをしていきました。そしてさらに使い古されて擦れたり傷がついたような雰囲気を作っていこうかと思いますので、240番のサンドペーパー、これを使って触ったり当たったりすると傷がつきやすい角の部分、こういったところを重点的に先ほどペイントした上塗りの部分をランダムに軽く研磨をしていこうかと思います。Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil for you. Got me coming back from home even when このようにペイントがすり減ったような表現をしていきましたので、さらにアンティーク感が増していきました。そして最後にこちらのボックスを使い古されたような汚れを表現していこうかと思いますので、最初に使った水性ステイン、これをほんの少し容器に小分けして、普通の水道水、これを使ってかなり色を薄くしていきます。そして汚れを表現したいところに部分的に着色していくと、play dead? Will you regret everything that you did, that you said?
I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? このように薄め出すペインで汚れを表現してきましたので、さらにアンティーク感が増したエイジング加工ができました。あとはマスキングテープを外して金物を戻していくと、 I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. これで100円ショップで購入したボックスのエイジングペイントが完了しました。このような形で今回は木材にエイジング加工をしていくほんの一例で紹介していったんですけど、購入したばかりの新品と比較すると随分と表情が変わって、さらにおしゃれなインテリアとしても楽しんでいただけるかと思います。今回の動画参考になった、気に入ったと思っていただけましたらですね、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。